Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv muaj ib zaj dab neeg yuav coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke kom txhob laj laj nyob. Xws li zaj dab neeg ntawm no nyuam qhuav tshwm sim tsis ntev los no xwb, nyob rau xyoo 2020 no. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kuv tau nrog cov dab laug laus thiab kuv tus dab laug hauv tsev kiag peb tau mus saib nyuj ua ke nyob rau saum roob. Thaum peb mus saib nyuj ib hnub txog rau yav tav su dua thaj tsam li ntawm 3 moos li ntawd, yuav tsaus ntuj ces cov dab laug laus lawv tau los mus tsev tag lawm. Ces tshuav kuv tus dab laug hauv tsev wb ob leeg txawm xav hais tias cia wb los mus pw laij ua si ib hmos tso, tag kis wb mam li los mus tsev. Ces wb txawm nqis puag saum roob los mus txog rau puag nram ib tug kwj ha. Tus kwj ha no nws tsis yog ib tug kwj ha loj, nws yog ib tug kwj ha me me uas koj hla li ob ruam xwb twb dhau lawm. Ntawm qhov chaw uas wb nqis los mus no, puag saum roob los nws yeej muaj ib txoj me nyuam kev uas phob xuav neeg, uas tib neeg yeej tuaj mus saib nyuj yeej taug taug tas li, tab sis mas nws tsis tshua muaj neeg taug heev, txoj kev yeej phob xuav lawm xwb. Ntev ntev mam li muaj neeg tuaj mus ib zaug xwb ces txoj kev nws fab fab thiab phob xuav xuav xwb. Thaum wb los txog ntawm tus me nyuam kwj ha, wb thiaj tau hla mus rau sab tid, ces tus dab laug tias kom wb pw ntawm ib sab ntug dej kwj ha ntawd es wb thiaj li tau dej los ua hmo noj. Tiam sis mas qhov chaw uas nws hais kom wb los pw ntawd nws yog Hmoob ib lub qua tsev uas qub qub puag thaum ub peb Hmoob tau khiav los nyob rau ntawm thaj chaw ntawd ib zaug. Ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias kav liam wb txhob pw ntawm koj es cia wb nce mus saum toj zog seb puas muaj ib qhov chaw zoo zog wb mam li mus pw saud. Ces nws xav xav nws cia li tias ua li los tau mas no ces wb txawm cia li nce los saum toj zog no. Ces txawm muaj ib txoj qub ke uas ncaim ntawm txoj wb taug no mus rau sab tod lawm thiab. Kuv thiaj txawm hais rau nws tias kom wb mus rau tod seb puas muaj tej qhov chaw uas do zoo pw, wb mam li mus pw rau tod. Wb mus zoj me ntsis xwb ces txawm pom ib qhov chaw uas do do. Kuv thiaj li hais rau nws tias wb lam pw ntawm no ib hmos. Thaum wb mus ces kuv yeej pom nws luag ib tug ceg ntoo yuav coj los mus ua taws rauv no. Ces thaum mus txog ntawd kuv twb pom nws muab tus ceg ntoo ntawd tib pov rau nram qab ke lawm. Ces wb txawm muab wb cov nra txo tsuag tsuag tso rau ntawd, wb thiaj li los mus muab thaj chaw ntawd luaj tsuag tsuag. Wb txawm tsis tias luaj rau pem qaum kev es pw rau sab pem ho wb txawm cia li luaj kiag rau hauv plawv kev ces wb cia muab wb cov nra tso rau hauv. Vim qhov wb luaj ntawd mas ho do do ho zoo zoo pw. Pem qaum kev ces ho ib nyuag ntxhab zog lawm no ces wb thiaj txiav txim siab tias wb pw kiag rau ntawd no, ho tsis nco xav hais tias ntawd ntawd ho yog hauv plawv kev lawm thiab. Vim niag fab fab ces yus tsis ua zoo saib ces yeej tsis paub hais tias hauv yog txoj plawv kev no na. Ces tom qab thaum wb luaj tau thaj chaw tag wb txawm muab lub tsev kaus coj los mus nthuav. Kho tau lub tsev kaus ces wb muab wb cov nra tso rau hauv lub tsev tag ces wb mam li nqa phom npaj tuaj mus laij ua si. Thaum wb mus laij ces wb txawm rov qab hla tus kwj ha rov qab los rau sab tim no, nce mus rau saum toj zog, muaj ib koog hav tsawb ces kuv txawm mus rau tom koog hav tsawb lawm. Ho kuv tus dab laug ntawd txawm nce mus saum toj zog mus zov rau saum cov hmab. Thaum uas kuv mus txog rau tom cov tsawb ces kuv txawm mus muab ib co nplooj tsawb coj los thaiv rau kuv zaum rau hauv lub hauv paus tsawb. Ntsia ntsoov mus rau ib sab tom ib tsob tsawb muaj ib lub pob tsawb tab tom tawg tawg. Lub sij hawm ntawd ces twb ze ze li ntawm 5 moos kheej los yog 5 moos 30 tej ntawd lawm na. Lub hnub twb yuav poob tim npoo ntuj tiag tiag lawm. Kuv nyuam qhuav zaum zoj zov li ntawm 10 tawm nas this xwb ces txawm hnov ib tug nas ncuav xiav dhia dhia tsawb tuaj, tib plhaw tuaj rau saum lub pob tsawb. Kuv twb nyob twj ywm tsis nti li, ua li cas ho zoo li nws pom kuv ces nws txawm tib plhaw rov qab lawm. Kuv thiaj li txawm tsis tau tua tus nas ntawd. Ces kuv lam zaum ntawd zov tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ces tsis pom nas tuaj, kuv thiaj li ua ib siab rov qab los. Thaum kuv los txog tau tom ntej zog no, kuv thiaj li pom ib tsob tsawb ua cas muaj ib tug nas ncuav tseem tab tom tuaj noj noj pob tsawb saud, kuv thiaj li xauj na has cas xauj npaum cas los xauj tsis pom li lauj. Tsaus tsaus ntuj thiab ces twb tsis pom nas khiav li, tsuas hnov nrov nrov xwb ces kuv lam xauj xauj ces cia li lam xuas dub tua ib phom rau na has thab niam raug. Niag nas cia li dhia rau puag nram kwj ha khiav mus lawm. Ces kuv thiaj li los txog tom txoj kev ces kuv thiaj li los zaum tos tos tus dab laug. Tos ntev loo li ntawm thaj tsam 20 tawm nas this tej ces txawm pom tus dab laug los ces wb thiaj li nqis los mus rau nram wb chaw pw. Thaum wb nqis los mus txog rau nram chaw pw ces nws txawm yuav los mus npaj rauv taws ua hmo rau wb noj no, tab sis mas ho zoo li kuv tsis tshaib plab thiab ces kuv txawm hais rau nws tias yog koj tshaib plab ces seb koj puas lam noj qhov uas qub mov puag ta tav su peb noj seem ntawd es kav liam wb txhob rauv taws wb pw ib hmos xwb ces kav liam. Tsis tas li los mus mus ib hnub no li sab sab thiab ces kav liam wb cia li pw xwb. Ces nws txawm cia li tias ua li los ua li mas, ces nws thiaj muab qhov mov uas peb noj seem puag ta tav su ntawd coj los noj. Nws noj tsuag tsuag tag ces wb txawm cia li pw. Wb pw ces wb lub tsev kaum mas wb cia li nthuav tav zoo li tav raws txoj kev. Ces nws pw rau sab tom ho kuv pw rau sab tom uas wb ncaim tom kev txoj kev tod los. Nyuam qhuav pw zog li ntawm 10 tawm nas this xwb ces nws txawm cia li tsaug tsaug zog ua qaj lawm ho kuv ces zoo li kuv yeej tsis tsaug zog li ho hnov tau hais tias xob xob ib ce lam pw xwb. Pw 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 txog thaj tsam li ntawm 8 moos 9 moos lawm los zoo li pheej tsis tsaug zog li ces kuv pheej nti mus nti los ho zoo li yeej muaj ib qho uas ua rau yus poob siab thiab ho muaj tsos ntshai tsawv tsawv, tsis tshua tau luag pes tsawg. Ces kuv txawm nti mus nti los txog li ntawm 9 moos 10 moos tej los yeej tsis tsaug zog li lauj. Mloog mus rau pem tej ces yeej yog ib hmo uas txias to tsis hnov ib lub suab kab quaj hlo. Xyov cas hmo no yuav yog ib hmo uas txawv tshaj plaws li na. Raws li yav tas los uas peb tau mus pw pw nyob rau hav zoov mas yeej yuav tsum muaj tej niag suab kab suab noog quaj. Tsis tas li los wb twb pw me ntsis ze rau ntawm tus kwj ha ntawd ntxim yuav muaj qav quaj yus yeej yuav tsum hnov. Tiam sis mas ua cas hmo no wb mus pw rau ntawd ces kuv yeej tsis hnov ib lub suab kab quaj li, ntsiag to xwb tiag tiag li. Tsuas yog hnov hais tias cov lwg nrog rau puag saum cov ntoo uas loj loj los mus rau cov nplooj tsawb es hnov nrov taum taum ho txias to xwb na. Ua rau kuv tus kheej yeej hnov tau hais tias cas txawv txawv cuag li. Ces thaum kuv pw mus dhau li ntawm 11 moos tej ces kuv thiaj li hnov tau tias zoo li yuav tsaug zog ces kuv txawm qi muag tsaug zog me ntsis no ua cas kuv txawm cia li looj hlias li lawm. Thaum uas kuv looj hlias ntawd zoo li twb tsis tau hnov tias ntev no, ua cas txawm sim hnov zoo li uas muaj leej twg khiav raws ncig wb lub tsev kaus mas cov tsuj cov nplooj qhuav mas nrov tsib tsib tshuaj tshuaj tsib tsib tshuaj. Lub sij hawm thaum ntawd zoo li kuv yuav tsim tsis nto yuav tsim tsis nto li, tiam sis mas zoo li yus ob lub pob ntseg yeej hnov ntsoov li ntag. Ces nyob nyob cia li zoo li muaj ob tug me nyuam ntxhais me me, kuv hnov sib ntxhi sib ntxhi sib ntxhi txawm cia li luag tus ceg ntoo uas thaum kuv tus dab laug luag los wb rauv taws ntawd nrad los tib tshum tib tshum kuv lub nraub qaum. Ces kuv ces tseem tsim los tsim tsis nto li lawm lauj thaum ntawd na. Ces thaum no zoo li nws tib tshum ces nws zoo zoo siab ces nws luag hi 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 no ho zoo li ib tug ntxhi ntxhi rau ib tug hnov ntxhi tsib tshuaj tsib tshuaj tsib tshuaj no. Tiam sis kuv yeej tsis paub hais tias nws hais dab tsi li. Zoo li kuv tsaug tsaug zog tab sis mas zoo li kuv tseem hnov. Yeej ua rau kuv ces tshee na ho zoo li ntshai ntshai cuag li. Kuv hnov tau kuv yeej mloog tau hais tias kuv cev kuv sab tes coj los mus de kuv tus dab laug ntawd los zoo li de tsis tau nws li, zoo li kuv sab tes tsis muaj zog li lawm. Ces kuv thiaj li ntsub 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 ib lawg taw teg rau nws ces kuv tsim dheev los ces hnov nws nti nti xwb. Ces thaum kuv tsim dheev ntawd ces kuv hnov tsib tshuaj tsib tshuaj tsib tshuaj khiav rau puag tom ub lawm lauj. Ces kuv txawm cia li ntshai ntshai, kuv cia tsis tsaug zog li lawm lauj thaum ntawd ces kuv cia li tsis kav los pw ze rau sab tim ntug kiag lawm ces kuv tseem txim nws los rau puag tom plawv no. Thaum xub xub thawj mas kuv pw lub nraub qaum puab kiag rau lub tsev kaus os, ces thaum uas ua no tag ces kuv tseem cia li pib ntshai ces kuv cia li txav kiag zoj los pw rau tom plawv no. Kuv yuav tsa nws los kuv yuav ntshai tsam pliag nws ho ntshai nws ho ceeb ces wb ob leeg haj yam tsis tau luag ces kuv ua siab tawv qhawv tsis tsa nws ces wb thiaj li pw pw rov qab pw dua ces pw pw tib pliag ntshis xwb ces ua cas kuv rov qab cia li ib ce muag nthav ho cia li rov qab tsaug zog hlias li qub lawm lauj. Thaum kuv rov qab looj hlias lawm ces kuv txawm hnov ua cas mus kev yuav zaws nraum zoov ho zoo li sib tham pes daws, hnov tsis muaj lub tsis muaj log li lauj. Ces thaum ntawd kuv haj yam ntshai lauj, yuav tsim los tsim tsis nto li thiab lauj. ces kuv yuav ua cas los ua zoo li ua tsis tau li cas li lawm ces kuv cia li khawv ntshai ces tshee tshee ces kuv cia li nti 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 ntsuj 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 tib lawg taw tsim dheev dua. Ces npaj no ces kuv tsis kam tsaug zog lauj, kuv cia li sawv los nyob zaum ces kuv cia li mloog ua cas pem tej nram teb ces yeej ntsiag to li xwb, yeej tsis hnov ib lub suab kab ib lub suab dab tsi quaj li lawm. Ces zaum ib pliag no hnov ib niag plas taub laub quaj quaj puag saum ntoo tuaj. Haj yam ua rau kuv tsis tau luag li lauj. Hmo no ces kuv ces tsis paub ua cas li ces kuv ntsia nws los nws tsaug tsaug zog xwb kuv tsis xav tsa nws thiab. Ces kuv txawm los txim los nyob tib tib nws ces kuv cia li los nrog nws kauv ib daim pam wb cia li pw lam pw li ntawd ces kuv tsis tsaug zog li. Kuv pw tib pliag ntsoj kuv sawv tsees los saib lub moos ua cas nyuam qhuav yog 12 moos xwb. Pw pw twb ntev loo lawm, rov qab sawv los saib lub moos ua cas nyuam qhuav yog 1 moos xwb, zoo li lub sij hawm mas yeej ntev tshaj plaws yeej tsis txawj kaj ntug li na. Hmo no mas yog ib hmo uas kuv hnov tau hais tias yog ib hmo ntev tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej li. Hmo no ces kuv yeej tsis tsaug zog li na, kuv yeej sawv los nyob nti mus nti los ib hmo nkaus, muab rab phom coj los puag rawv ho muab rab riam los tso pem hauv ncoo, yeej tsis tsaug zog li. Ces kuv cia li lam nyob li ntawd, nyob nyob twb ntev loo lawm, saib moos los nyuam qhuav yog 3 moos xwb. Sawv los saib moos tsawg zaum los zoo li pheej tsis txawj kaj ntug li lauj, zoo li lub sij hawm mas khiav qab qeeb cuag li. Ces twb nyob nyob twb txog 4 moos kheej, twb yuav txog 5 moos ntawd ces twb yuav kaj ntug ces kuv tus dab laug ntawd mam hnov ces nws mam sawv los ces nws kom wb rov qab mus laij ua si dua no, tab sis mas kuv saib mas ho tsis tau pom kev ces kuv twb ntsib qhov ntawd los ces kuv twb ntshai ntshai lawm ces kuv thiaj hais rau nws tias txhob rawm maj mus es wb tos me ntsis kom ua pom kev zuj zuag tso wb mam li mus. Ces nws txawm hais rau kuv tias yog li ko ces mus ces nas tsis pom wb ces nas yeej tsis tuaj lawm tsis laib tua nas. Kuv tias tsis ua cas, yog tias tsis laib tua los pom chawj es wb tos kom pom kev tso wb mam li mus. Tiam sis mas kuv twb tsis qhia nws li os, tsis tau qhia nws tias nag hmo kuv ntsib li ntawd ces kuv twb tsis tau luag li lawm ces kuv hais ntawd ces nws ua tsis tau cas ces nws thiaj li lam nrog kuv nyob, wb nyob nyob twb pom kev zuj zuag ces wb mam li mus. Ces wb lam nce rov qab mus rau saum qhov chaw qub ces lam mus zov saud li ib pliag ntshis tsis pom muaj nas tuaj ces twb li 7 moos tiag ces wb rov qab los, los txog nram no ces wb txawm los tu wb cov khoom, wb los tu wb cov khoom tag tim tiav ces wb los mus tsev ces thaum los txog nram ib tog kev no ces kuv mam li nug nws tias nag hmo wb pw nws puas hnov dab tsi. Nws hais tias nws yeej tsis hnov dab tsi li, zoo li nws yeej tsaug tsaug zog sab sab ces nws yeej tsis hnov dab tsi li, nws hnov thaum kuv tib lawg taw nws tsim dheev me ntsis ces nws hnov zoo li tshib tshuaj tshib tshuaj nraum zoov, tab sis mas nws tsis paub tias yog dab tsi, nws xav tias yog nas xwb no ces nws rov qab pw tsaug zog dua lawm xwb. Ces kuv mam li muab tej xwm txheej uas nag hmo thaum kuv ntsib ntawd piav txhua txhua rau nws mloog tag ces nws tias puas yog mas? Kuv tias ua yog hos, tiam sis mas kuv tsis xav tsa koj, yog tias kuv tsa koj es kuv qhia koj no ces tsam koj sawv los ces koj haj yam tsis tau luag ces wb haj yam ob leeg tsis tau luag ces haj yam nyuaj. Es kuv thiaj li lam ua ib tus ua siab tawv qhawv kav liam. Ces thaum wb los mus txog tom tsev wb los piav tej xwm txheej no rau cov laus mloog tag ces lawv tias tej zaum tsis muaj dab tsi. Ces wb los nyob tau muaj li ntawm ob hnub peb hnub ntawd ces kuv txawm cia li pib mob ho ib ce tsis muaj zog li lauj, ib sij ua ib tug npaws xwb ces kuv cia li los mob tau muaj ob hnub peb hnub tsis txawj zoo li ces yawm txiv thiaj li los ntaus ib tug kuam saib na hais tias yog wb mus pw ncaj rau lawv txoj kev txoj kab lawv ua noj ua haus es lawv txhob txwm los zes wb xwb. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li muab ib khub qaib lub qe los hu kuv plig. Tom qab hu plig li ntawm ob peb hnub ntawd xwb ces kuv thiaj li tau zoo rov qab los lawm. Ces qhov xwm txheej no ces tsuas los xaus li no lawm xwb, nws yog ib qho uas tshwm sim thawj zaug rau hauv kuv lub neej uas kuv ntshai tshaj plaws na.